kuchokera kuno pabwalo la sukulu ya primary ya Malembo kuno kwatiye Malembo ku Lilongwe Chilobwe constituency kumene phungu wa dera limene lili Lawrence Chakakala Chaziya ali ndi msonkhano wa ndale umene akuchititsa pa malo pano. Tingofotokozapo kunena kuti kumawa chaposa chedwa apa Chakakala Chaziya anatsegulira zitukuko zosiyanasiyana zimene akuchita kuno ku dera lawo. Pali chitukuko chokhudzana ndi nyumba ya mlangizi wa zaulimi, pali chitukuko chokhudzana ndi hostel ya tsikana pa sukulu imene ya Malembo, komanso malo oyembekezera amayi amene ndo oyembekezera malo amene amadikilirako amanganso chipatala chimene malo amene wawa kudera lomwe lititu makamaka pa chipatala cha ching'ono cha Malembo. Msonkhano wa ndale umeneyo ukuyamba ndi tikupatseni zambiri za zimene zikuchitika kuno. Kwabwera anthu osiyanasiyana chipani chimene chichi cha Malawi Congress chimene phungu Lawrence Chakakala Chaziya amachokera kuli monga phungu wa Lilongwe ndithu kumeneko kunya amenenso Dzina langa ndine Hexley Chikapa ine ndi Pemphero Malimba. Choncho tiyeni tione kuti atitengera zotani tsiku la lero. Ndikadekha basi chere kulingalira maloro kodi ndadabwa malingaliro anga asokonezeka maso misozi alengeza kumwerulira Chaziya wani lathu dera mbuyo linkakhalira kukamba za nyengo mizi chidamanga koma cholowa ichi nchachiura na malenga chisumphi ndiwo ruwa Chaziya chinyengo kwa iwo ndi kumbali nokoso kulengeza bodza sachira nawo ndilatiru Chaziya wani ndiye kusintha kwenikweni tiyakamba za mawu awo alingatira mulo poti salekera nzawo mbambadi salola zachirukuko isoletsedwe ndalama. Iwo anazindikira kuti muvi oyang'anira suchedwa akulowa m'maso. Titaone Chaziya wani timati kusintha kwenikweni kwafika mbambadi Chaziya wani ndiye kusintha kwenikweni tiyakamba kumangidwa kwa malo ogona pa chipatala ofesi ya Malembo ndiye kusinthako zina kulengetsera kwake dzuwa likhoza kuchazika zikuwerengedwa koma kwa inu bwana ndingoti limbani mtima poti pali chabwino choyipa chimakhala chili pomwepo koma kudzipereka sembe kotere ku bwana ndi chizindikiro cha mtsogoleri weniweni. Thank you. Kwacha ende mosavuta ndipanga kaye kwacha mbale yauku kwacha amati abwera muzatenge 2000 abamboso tabwera mudutse mbale yauku tizikumana apa changu mbali yauku tizidutsira mbale yauku apatseni njira uku ndiye ndikuonani bwanji kuti bwere mbali yauku kwacha mbali yauku ndiye zili bwino kwambiri ndikutengani nonse lipito kasungu. Kwacha zikanabwera kwa anthu amene abwera mbali yauku mugawana pamenepo eti ndimafuna kunena kuti pamudzi pano atopeze kuti andigwiritsa ng'ombe yoyera ng'ombe zoyera zidatha chifukwa pamudzi pano tangoyamba utakataka koma silinalandilidwe ndiye mu nthawi ino ndimafuna ndapemphe agogo Amalembo kuti atilandire pamene agogo akuti yankhula ndiye kuti gule wamkulu wakuanjeza akonzekere alowe m'bwalo. Agogo m'manja mwa agogo abale anga iyayi mundigwiritsa ng'ombe m'manja mwa agogo agogo amenewo zikomo kwambiri.
zikomo kwambiri. Ulemu kwa agogo amsinde amene muli malo ano. Ulemuso kwa inu achiwaula amene sonda kuonani. Ntumu yawo yabweraso pompano ulemu wanu. Ulemu wachiwiri upite kwa AMP athu ngakhale na wasutukwazi wasimudatiuze. Landirani ulemu. Ulemu wa kachikena masinyo magrupu amayi abambo anyamata asungwana komanso ndaona kulewa mkulu pano. Landirani ulemu. Ine kwakukulu kusangalala ndi kuyamika pa zimene Mulungu wachita likayerekezedwa tsiku nkukwaniritsidwa. Ndiye kuti Ambuye ali kumbali yathu. Ine kwakukulu nkukulandirani nonse malo ano. Khala nomasuka zimene mwatitengera tipatseni. Koma chachikulu ndithokoze kwa inu Lawrence Chakakula amene muli mwini wa dera lino Lilongwe Chilobwe constituency. Chachikulu ndiyamikaso mphatso imene Mulungu anakupatsani pa utsogoleri wanu. Okhala ndi mtima wachitukuko, oona anthu mavuto. Ine ndingotchulako zochepa chabe zimene AMP athu dera lino atichitira. Choyambirira AMP atakhala pansi anaona kuti yayi kuli magogo amene wati amangire office komanso khoti. Ndipo zimene zinakwaniritsidwa tiona pa Malembo pali office imene mukuyionapo tikamayiona ndi office komanso khoti. Tikapita kwa Nsinde kumene konso kuli office ngakhalenso khoti. Tikapita pa Malembo kusikaku imene adamanga guardian shelter imene anthu pamenepo savutikanso pano. Masomphenyawo adapitanso ngakhale pa secondary ya Malembo pamenepo pali hostelo imene komanso Nazareth school imene so ana ngakhale kumene kwankomba phala azikhala kuti akuphunzira. Sizokhazo ndiye kuti tikapitanso kwa Makhaza kuli clinic, tikapitanso Lisoga clinic, Manga clinic, Anzimbi hostel, Zuwa clinic, Terele clinic, Supply clinic, Kawarika clinic, Kaodzera clinic, Mwakundi clinic, Kasoni clinic. Komanso tikapita kwa Ntamadalala CBO. Ndi zitukuko zokhazo zimene mdera lino zikuchititsa mantha ngakhale ma MP wenawo akamati suzumira kuno kwathu ndife odaledi. Paliso wina timayamika kwambiri chifukwa cha ife magogo timasangalala kwambiri zitukuko zikamabwera kudera wati. AMP athu tayimirirani. Ambuye azikudalisani khalani basi. Titakhala basi ife tidaona kuti nkwabwino yamika wati. Ngakhale zochepa koma Mulungu akazidalisa zimachuluka. Ife amalembo tapereka mphatso ng'ombe yayimuna komanso yayikazi. Taperekaso mbuzi. Taperekaso thumba la chimanga komanso mtedza thumba. Zimenezi AMP athu chifukwa cha mmene gulu lilili tilera kuti kuseliku mukumana nafe tikupatsireni. Ndigo kukulimbikitsani musalekere pomwepa tiudziwa masomphenya anu ndi akulu amene paife tokha sitingathe. Sizokhazo maliro achitike kwa bwana kwa osauka alesa mpatsa bokosi wati. Koma lukhala bokosi lokha ngati ngakhale chakudyaso ndalama pomwepo. Ana maliro mariso mwina maliro azichitika wati. AMP Mulungu azikudalisani. Mwabwereza. Lodala bele limene inu mudayamwa. Limene ngakhale wena alinacho chuma koma safuna atathandiza wati. Koma AMP athu masomphenya kuthandiza ali nawo. Ndimayamika kwambiri chifukwa mtima wakupatsa ndi mtima wabwino. Chifukwa pa iwe wekha munthu
ngakhala utakhala ndi chuma chosadziwika ku Malawi kuno uli ndi chuma ngati wachuma ndi amene amapanga chani chitukuko. Akamati milioneo manga ofesi nzona wati akamati milioneo manga kliniki nzona ati zimenezo zimene ife timafuna. Magogo timafuna chitukuko, magogo kudera timafuna kutukuke. Ifeyo popanda kutukuka kopanda chitukuko tidzavotaso. Chitukuko ndichofunika. Abale anga magogo moyamikira MP atuwa tatiyeni tizafunira zabwino zonse wati paja kalalikiri libe nawo manyumba sitapemphako mutimangire konso manyumba makalaliki athu amene feyo makalaliki athu apanga lenti ndiye ufuna chonde abwana pazonse mudatipangirazo koma tufuna konso manyumba kuti makalaliki iwa tizatumira pafupi ni moja pa amenewa. Haleluya. Jina langa ndine Virginia Mpatu kuyogera Malisoka lole sijasikia 2025 Oma. Kwacha aya gogo ulemu wanu zikomo kwambiri agogo ayankhula eti kuno tili ndi makolo kuti kholo ili labwino timadziwira kuyamika. MP inenso kwathuko ndi MP koma ndisamuka ndizakhale mnyamata wa kuno. Kwacha pano ndikutha kuona ndithu palazi bambo ambiri mbali ya uku koma bambo chaziya yanzako ayi ndithu kumayamika. Kwacha ndithu ziri kukomava kunena panozi wina mwina nkumanamiza anzake pena kuti ndalama za CDF. Izi si ndalama za boma, ndi ndalama za munthu kukhudzika ndi umphawi ndi mavuto amene anthu a mdera lake akudutsamo. Ndi ochepa achuma angakwanitse. Achaziyaru si chuma koma mtima wokonda dera ali nawo. Ndikutha kuona kuti anzanga akumadzi apa akonzeka ndipo anzanga akumadzi ndi nthawi yoti inu mutionetse luso chewa kacha enieni. Zikomo kwambiri. Ine nthawi yanga yamba kuyenda ndi mungaone ngati chipongwe kumenenso ngwakudambwe ndi kudulani. Nthawi tiyambepo pamenepa. Zikomo kwambiri anzanga aplotoko amene tikubweretsa mipando pasanja pano pasakwereso mpando wina uliwonse. Zikomo kwambiri. Chonde akumadzi ng'ombe zibwererekaye. Chonde ng'ombe zibwererekaye. Chonde ng'ombe zibwererekaye. Tikuyitanani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri.
zikomo kwambiri ng'ombe zibwererekaye yandani yogunda yochola khola ibwererekaye DJ rega nyimbo eni kule donse kule tukufuna rolele kule bwino tisube mwadongo solo tizidana kule moti kule sabwelele kwa ground pamene bali kule wa ng'ombe azichokera kumeneko apa bali chibwirikiti zikomo kwambiri tikwira na ndisoni bwino zikomo kwambiri ndulani ng'oma zikomo kwambiri kwacha DJ nyimbo ndulani kaya zimene kule aluke kaye mpala bwelele ku ground uko tikumane kumeneko tizikwirana ni bwino wadali tani zileni njira liluke mbalo zikomo kwambiri tikufuna tipange nsonkhano kongola Malawi ikuonerera pano pali Times TV anthu akutionera zomwe tikupanga kuno ndizokongola kwambiri tiye tizisunge zikhale zokongola ndi zabata momwemo ndichoncho ndeni mafuna kunena kuti pamene gule wabwerera malo mwake timuyitana osadandaula Mr. Pompo ali pati ali pano sitingathawe mabiro agule yayi tonse tigawana pang'ono kwacha ndimafuna ndapemphe a constituency
secretary chair kuti abwere atilandire kumbali ya chipani a constituency chairman zikomo kwambiri. Olemekezeka mlendo olemekezeka pakati pathu Baba Stephen Malondera omera mbalimbali MP. Ate landirani ulemu wanu makamaka mwana wathu amene watuluka kumene kulilongwe bwayira constituency Precious Kabambe, landira ulemu wako apaderadera. Timaganiza kuti mmene zidakhaliramu muntauni muja mulibe anthu athu. Poyerayera Precious Kabambe adatenga mpando uwalanda zathu aja. Olemekezeka nonse amene muli pano, inu anu akedera lino, olemekezeka achaziya a Mr. Pompopompo, tifuna tikulandireni nonse kuti Chilobwe constituency ndiko kwawo kwa Dr. Lazarus Makafe Chakwera, mwini wake amene wakuno akhalanso president wopuma wa dziko la Malawi komanso president wa chipani cha Malawi Congress Party. Ife tidamva kuti achaziya mwayika msonkhano uwu umene ni wokomera achinyamata komanso wokomera anthu ambiri. Zitukuko zonse izo mwayika tidaulandira kuno kuti bwerani dzachiteni. Koma tsopano lero tadabwa kuti kodi mwana wathuyu uwokoma kwathu kuno komanso kwa azake uwona mulu wa MP. Kodi tangoyimirirani ma MP nonse kuti atsimikize anthu yawa kuti ukoma kwa chaziya nkokoma mpaka uko. Ndiye tipange chonchi. Nthawi ikwana imene ayimirire nkuwatchula mayina ichitike ni mwini malo. Achaziya tifuna kuthokozani. Vanthu yawa mukati mulubwera amabwera okha molimba mtima chifukwa adayika mtima kwambiri kwa inu ndi chipani cha Malawi Congress Party. Makafe Chakwera lalamphula pano ena nifune mponderere ma MP mwabwera udzaonekera achaziya kwawo. Munthu wabwino ngati uyu kuno kwathu nuyamba zabwino osamapsalira, zabwino osamakamba mwamantha. Dera lino lidali lothera anthu ndipo timati kodi chaziya yakabwera adzathana ndi izi. Inene zoona mphonda mkuntsitsi ndere za achaziya adasirenga kwa adere wawo. Dera lodala lino adali governor wa Reserve Bank of Malawi. Komanso achita achaziya nzo adasiya adere wawo panjira. Kachiteni zomwezo msasokonezeke nsina ndere sakudya koma chitukuko. Olemekezeka nonse amene mwabwera yapa ntchito achita achaziya kuno nzosaneneka. Anatchulapo wena koma takuphunzitsa wana woposa 800 ndalama za mthumba mwake ku secondary school. Misewu anjaranjare mabiriji maliro ajawanena ninene olekeza lero. Mabokosi amene abwera nkuyikamo anthu aja oti si
amwezi pamene ena limati sapitiliza akawina mphatso munthu amabadwa achasiya m'malo mwa nthawi ndikhozo mambwerezabwereza niyamike a Stephen Baba Malondera ulendo uno palamenti ya Yakamoto ine mmati ya Yakamoto bwanji anyamata afuleshi gwireni ntchito chipani cha moyo tudalira inu mukayima kuja nkumagwiragwira ndevu mulino zonse kuti misira sipikasa zabwino ati m'malo mwa nthawi nitero kuti amajoni tabwerani nimati mudziwe majoni ndani kuchipani uyu adayimapo kawiri pa mapulaimale sisidaphule kanthu adapikisana uyu nachakwera kuno president wati koma mwana wa ulemu adati wanthu nonse kusana kwanga kachokani kapirani uku silifuna uchiritsa manyeza achakwera ife ajoni adapirira pobwera achasiya pobwera bodi adachitaso pobwera achasiya adanena kuti cheya ine naona kale uku kulisa kupsa uku awa kuno timata mkhala kale pandale perekani moni ine nkatelo naweruka zikomo maonera bononse simpeleka so ulemu nkhani yakula nkhani ya nani imanena kuti kuno mwayiungwa zama wofukulwa ndi manja khasu lilipo mwayi wofukulwa ndi manja mwamodzi wokha amene nkhule pano tikutero kunena kuti nonse mukudziwa koma ndikukumbutseni kunena kuti ndi chipani chokha cha MCP mosokozera ndi achakwera mwayiungwa zama wofukulwa ndi manja khasu lilipo bwera nangoma lija chilombo nsala tutelo ngakhale mudzi wakale koma ndikukumbutseni ndi chakwera yekha amene apulumutsefe kumalo kuno 2030 kuno oti ma-MP azanga ma-MP amene muli kuno ife Zilukoma tutelo tinaye mwana kuno chasiya ine adabwera ndali ndime nawo nditaona ndali uyu ndame alithandize kuno chasiya mwana adabara amati yani nyumba ija inde kuno imasabisozi fa chaja ziyadi Mr. Pombo zombiro kwacha taombele manja ankhalakale ankhalakale zikomo kwambiri
pena utsogoleri ndikudziwa kuti utsogoleri ndi uwo chikakula patuka. Tumvana edi? Panopa tikungomva kuti ma MP koma pa nthawi ino ndimafuna kuti muwadziwe alendo athu amene abwera kuno. Chifukwa amanena kuti pakhomo pamene pamafika alendo ndiye kuti mmadziwa kukhala edi? Khalidwe mchuma. Chati chotsaena ife choko Kasungu Central kubwera kuno ndi khalidwe la Chakakala Chaziya. Pano anthu achoka kutali kwambiri kuti azafike malo ano. Ndiye ngati muli akongeresi ndimafuna lero mudziwe. Tikamati akongeresi sili kunena tonse amene tili pano tokha iyayi, komanso amene akutionera pa TV. Chipani chathu cha Malawi Congress Party tikumanga ndipo tikubwereranso mboma 2030. Mutha kuona kunena kuti ngakhale anzathu amene anayima pawokha ngati ma independent tikapita ku nyumba ya malamulo pano tikugwira ntchito limodzi. Abwerera ku chipani tikuyenda limodzi chifukwa tikudziwa kunena kuti ulendo uwu uli ngati kunyamuzana chithandala choola, chimafunika wina agwire apa wina agwire apa, tonse nkumapita chitsogolo. Aphungu a nyumba ya malamulo nonse amene mwabwera pano, chifukwa ndinu gulu sindinena kuti ingoyimirirani ngati chalala yayi, chifukwa ma MP mwabwera pano titopanga chalala ndinochuluka. Koma aphungu amene mwayima mbali, amene mwakhala kumbuyo uku line number 2, tabwera ndi kutsogolo muyimirire apa. Mungopereka moni kutchula kumene mukuchokera. Kanthawi kena Mulungu akandichulutsira nthawi mu tsiku la lero kuti amatha kuyimitsa dzuwa ndi kupatsaninso mpata kuti muyankhule momasuka. Pakanali pano imanikaye pompo mmene akumwetulira awa soyenera kuyambira kuwapatsa maikrofoni yayo. Kwacha ndikati Chakakala Chaziya inu muzingoti Mr. Pompo Pompo. Mwandimva? Chakakala Chaziya, Chakakala Chaziya. Anthu inu ndikhala tukuno afumu palibe kamunda pena pake. Ndiyambire mbali apa amene akumamutchula kuti mwana wa nyuwani. Tachirani manjawo mwamba rone. Wangana yonto ndidzakubwezani ru ntawoni mukakhala simuyimika manjawo ndidzakubwezani ubalo wa njofu ndidzakubwezani. Kwacha 2030 tikutaniso ichi. Ine ndi Precious Kabambe, phungu wa kubalo la njofu, mwana wa mmudzi mwake mtown. Achaziya oye! Achaziya oye! Ineyo ndachokera ku boda ku Mchinji uko, Mchinji West. Achaziya wandine tinadziwana tili ang'ono tili tiyana tuthamangitsana ku skulu. Ndiye lero sindikanasiya okha koma ndidzaone momwe anthu amakondera kuno. Koma ndatsimikiza kuti munthu uyu alidi nkwawo. Amene yutu mudapata ndipo gwiritsani mpaka na 2030 chinthu ichi chitani tichiphuleso. Achaziya oye! Ineyo ndine Rita Langa Sanga Mchinji West. Kwacha ine ndine Edward Chileka Banda, phungu wa Kulilongwe Mapuyu South, kwa Nsundwe kuna Mitete. Kwacha ndiye kwathu kuno ndi kwathu kwenikweni. Sichoncho kodi? Kwathu kuno munthu akakanika ntchito ndikumapangitsa kuti anthu chimanga azitaya osagulitsa pa mtengo wabwino. Akakanika ntchito timamuyimbira nyimbo eti. Munthu akakanika kwagula alimi ndi fertilizer ndi foda mitengo yabwino timamuyimbiraso nyimbo. Chidakanika
chidakanika ye chidakanika moya chikayo ye oh. tichile kwacha wamphamvu vananga chaziya ali pa ground vananga so ine ndine mtumbuka nafumira kula kukaya kwa khosolo vananga timike woko msanya woko msanya woko msanya tichai kwacha wankhongono kwacha kwacha wena kuna unama uyu vananga akuna unama uyu Dr. Chaziya nipereke ulemu kwa atsogoleri wonse amene tili pano ma MP azanga komanso a DCT komanso a constituency chairman Chaziya ali pa home vananga mmene mwandionera ine nifuna ndilathokoze Chaziya adabwera kwathu kukanjuchi kwa khosolo kukapanga sapoti ng'ono wa vananga ndisanalankhule zambiri ndimafuna mundidziwe ine dzina langa ndine Wilfred Jonah chomene chifukwa chakuti akulu wangu ni chema kuti nize pano kweni mphalireni ichi mwa wabale wane kongeresi chipani cha moyo kosa kwitu kwa khosolo wandu wakuti bola chakwera kosa kumpoto wakuti tikumba wazeso chakwera inu mukana kuti chakwera abwereso tiyeni tigwira ntchito ndi chakwera ndiye khayo amene dziko lino likudziwa kuti amaganizira anthu ake amene amaganizira alimi vananga naonga chomene wabale wane yewe ndangati akunena kuti bola chakwera takwezani manja mmamba tingono taonetsani manjawo taonetsani manjawo malawi yakuonera tikuti bola chakwera ndiye tipange kanthu yaka manjawo tikatsitsa tisingoti bola chakwera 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 kwacha kwacha panthawi ino ndinanena kuti ma MP ndosayamba tonse kupatula mlendo olemekezeka ma MP amene tili line yakutsogolo tiyimirire nafenso tipereke moni tipange chimodzimodzi zitha kutheka ena abwera mochedwerako pang'ono angoti joinaso abwere kutsogolo ndaona ndithu mayi Juliana Kaduya takulandirani malo anu kuchokera komwe ku Lilongwe Kawale constituency apaso ndikuona council Timion Manda muyambira kupereka moni ndinuyo kuno microphone azipita mbali yako kumeneko kwacha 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 twaziveka tafika ku headquarters eti kwao kwacha kwera eti tieni kwacha kwacha dodaza chakwera dodaza chakwera dodaza chakwera ndaona kuti pachakwera apo mukuyankha mofoka ndiye ndikuphunzitseni kena kuti muziyankha mwamphamvu Dr. Lazarus Chakwera president wa Malawi Congress Party tamvana bwinobwino ndasanayambe ndikonze kwacha kwacha Dr. Chakwera president wa Malawi Congress Party Dr. Chakwera president wa Malawi Congress Party chifukwa pakakuona pena pake nathomana mizana kuti chinthu chachitenga kwa Chakwera
Paka nali pano watu ndani Chakwera. Watu ndani Chakwera. Zikomo kwambiri mutakupirira. Kwacha! Dodaza Chakwera. Dodaza Chakwera. Wani basaruka ngoromera. Nanga sitafika ku headquarters wa Chipande kuchipinda. Ine dzina langa ndine Jimmy Nyanda, MP wa Kulilongwe Central Constituency kunanjiriwa. Mwandiona ati? Tuonetse kuti mphamvu neba sichoncho? Kwacha! Ndikati Achakwera muti mwanangu wako ati? Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Neba baserika ati? Aida mwaona njintenga chitsosa sichoncho? Kwacha! Simundatandire kuno yayi. Kwacha! Kwacha! Ine dzina langa ndi Professor Gordon Chizimba. Ndipo ndikuchokera ku Kasungu Southeast. Kumawa kwa boma la Kasungu. Koma mukandiyang'ana bwinobwino. Mukundiona bwinobwino? Mukundiona bwinobwino? Ndikufanana ndi ndani? Ndikufanana ndi ndani? Ine kwathu ndikukasungu m'mudzi mwa Mphonongo amene anabereka Dr. Hastings Kamuzubanda. Mukandiona pano banja la Ngwazi lili pano. Ndipo banja la Ngwazi likuti Chakwera 2030 tili naye. Kwacha! Kwacha! Zikomo. Tingochita maluwa pang'ono Achakwera maluwa wali Kwacha! Kwacha! Sana chule dzina langa ndikuwuzeni kanthu kena. Mukakapita kukacha ukakuwozetsa kaya ni njinga, kaya ni galimoto, kaya ni foni, mukadzamva wokoza alutu kwana uyo adakukozera mponidzana, mudzadziwe kuti yankanika. Kwacha! Alutu kwana uyo adakozadzana chifukwa chani? Pali zinthu ziwiri zimene zimachitika. Choyamba, yankanika ukoza aufuna kuti popeza yakanika azinena kuti adaononga ndi ujayo. Number 1. Number 2, alufuna akakoza akuchajeni ndalama zambiri nanga si uja adaononga. Ndiye ineyo nimadziwa nakoza chimtengo pamwamba. Wati? Ndiye mdzachite zinthu zingapo. Nimafuna nkuuzeni ine ndaona udali na mizira Achakwera aononga ku State House aononga. Titapita ku Parliament chibiru chimene chidabwera cha maintenance anga nyumba ya Nyowani vatibera. Kwacha! Ndiye bambo anga olemekezeka adanuza zinthu zitatu. Choyamba, mukadzaona kuti auchita zimene zijawokoza ucha London kabwezereni ucha adakozayo. Kwacha! Number 2, mudziwe kuti afuna kuberani eti mumulekere amalizitse ononga. Ndiye mtakufusani Malawiyu okamaliza wina timpeza ku tadiyankhani wina timpeza kuti. Ndiye ine ndimati tabwezera Achakwera ngati onongere awezi. Kwacha! Ine dzina langa ndi Maxwell Mjemu, MP kuchokera kumpoto kwa boma la Salima. Olemekezeka kwathuku adatiuza kuti mukamakambirana kumeneko Chakwera ndiye president 2030 musasinthenso pamenepo. Ndiye ngati kuno musintha takwezani manja amene muti tisinthe. Sikomo kwambiri.
kwambiri. Ambuye akudalitseni. Dzanja mamba. Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Ziko mwambiri. Ine ndine Goston Mazombwe. Ndikuchokera ku Mchinji East. Mchinji East ndi neba chaziyayu. Mwatsapira mwantunga tikangolo kabuwayo nde kuti ine mwandipeza. Kote kuti ndabwera ngati kwa neba. Neba taona uli ndi mphamvu. Umayenda m'madera siyana. Mwezi womwe uno tinali ku Mchinji limodzi. Unali guest of honor kumeneko. Ifeso tabwera kudzakupangani support. Kuti ndivosangala kwambiri mmene anthu abwerera kuno zaonetsa kuti muli ndi mphamvu zoyenera. Pachifukwa icho ndifotokoza kwambiri. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Ine Damma Kondo imba. Munithandiza kodi? Inoja ziya mseso aliwaka. Tilipo wena wako na malunje. Inoja ziya mseso aliwaka. Tilipo wena wako na malunje ndeipe. Alege. Alege ndose mejiwanje. Alege ndose mejiwanje ndolema. Kwacha! Aitangudula ko pang'ono ati. Amati okwigwi mphuno. Ama usaya chifine. Ine ndi mteo niweni. Choyanguja kwathu kunhoma. Ha? Mundivari. Ine mafa kuti akuti kuno ndiye kuchipinda kwa MCP. Aita mkabwe kwathu kunhoma. Ino muli babalaza ta. Ojoziya. Tikuma msonkhano mubwere. Wanthu amdzaonetse kuti chipinda china chachikulu chili kulilongwe nkhoma kwa sichwese. Mawu anga ndi awa akuti nkhunyuko madziwa nkhunyuko idankitsa munthu ojonde amene sadamve chichewa chimenechi akafufuze. Nkhunyuko idankitsa chani kodi munthu ojonde. Ine ndinapanda lilongwe nkhoma kwa sichwese. Tathokoza baba. Oho, panapanda paja rimene posolina tsopano lapa msongo. Pirirani kaphagawane Bulea lilongwe nkhoma kwa sichwese. Zikomo kwambiri. Kwacha. Suoneka ineyo ngati munthu wakutali kwambiri simunandilandire. Chifukwa kwacha wanga afuna khale wamphamvu chifukwa munthu une ndachoka kutali kwambiri koyambira ziko kuno la Malawi. Ndere kamati kwacha ndifuna ndione kwacha yo akhale wamphamvu. Kwacha! Ndakuona mbele wanga wa yelo wandipasa mphamvu zambiri. Ubwere pasipo ndiye kuti ndikupasa ka 10,000 iweyo. Iweyo 10 pin iweyo. Kwacha! Ndakuona niso akokoso 10 pin ino. Mandisa mala akoko ndabwera ndiko. 10 pin ndikupasa akoko ino. Ndikufuna munthu ine abalanga ndachoka kalonga eti. Ndiye kalonga nkutali sichoncho. Ndiye kuti mandilandira kuno kwa Malembo ndivuye ndizoloti kwacha sokhale wanzelati. Kwacha! Mnalimbikira tumai wanti tabaya ndo maitani. 10 pin so ina mai. Mababa tuko ya pinki ino. Amene 10 pin. Ndiwoneko ngoka situmbuka bati. Kwacha! Ase mbele wanga washa yelo iwe uyo. Iwe sakuno iwe. Wapa washa blue iwe. Tabaya kuno mbele wanga. Wise kuno iwe. Iwe so wine 10 pin iwe sono. Ndione so wina mwineti. Ina mbele kusina kwati. Kwacha! Ndabona yako. Mama wana iwe bakanodo tabaya kubawanga. Iwe so 10 pin akoko tabaya ni mzawo. Amena abaya kuno. Aha. Ariso ndiwone abeti.
Okay, tabwera so ndiwe no soma wina. Ino no soma wina ma 10,000 ndino kono. Kwacha. Ndeti fese sana bayanga eti. Ino chichewa sinimaziwa. Chichewa kumana ichi nasambira waka kwachazia. Kwa ine nilimtumbuka nilimkonde. Mamba chinkonde ndi kuno. Ndimafuna ndikuza nchintu chimoza bayanga. Kwacha. Pakuti chinkonde simungave. Chitumbuka nacho mungapulika. Iwati mungapulika. Mumva chitumbuka. Inaenda zo ukalonga kubwera kuno. Kubwera kunoko ndabwazi tuziwiri. Chintu choyamba chimene bwera kunoko ndifuna ndikuza ndi zina langa ndikososa menda chokera. Ndaenda zina langa ndine Abraham Mwakwawa. Abraham Mwakwawa ndiuchoka ku Rufirya. Nenda kuti Rufirya mwina muvese. Kuti Rufirya ni vichi. Kale kamuzu anabwera kwathu ukalonga. Kumene kuja anatisegula skimu ifeyo. Sikimu isha aleta ife tisizima mpunga. Kamuzu sikimu cha daise kula. Palibeso wina daise malaka sikimu imene isha. Mpaka ukasa maso chakwera. Pala ndukulina pano sikimu ita yasa kulidwa. Chifata sakwera. Muntu ngwaiba. Chakwera ngwaiba. Ndefe tima minadia chakwera ifanya nase kula sikimu. Pala pati kulima bwino chifata chakwera. Kwacha. Mkuima sinana zedi. Chachiwi. Ife kwa tukumpoto. Anda makana kuti ifeo kuti tisipita kuma university kuna ikota system chakwera na sisa zimanezi ngoti baba mwana wanga ayo ku university facha chakwera ngoiba chakwera ngoiba kota system leta kumpodo kuti tose tisipika munthu mmozi munthu ngoiba kwathu ndali ma flats ti ma 5 and mas chakwera maboya kwathu uzatithandiza kwasi kwathu kwa kumpoto even kwathu kuna flat fast mode munthu ngoiba Ndeve tulicha kwela inu mutibo. Siko na family munga kuda useni. Kwa ngafuna 10,000 ndani. Kwesa ni kupasa 10,000 ndani. Takala ni basi akubasira ni mbali hapo. Kwacha. Sobano ndiamba kuima bena bage ma MP mwandira ndansonkhano. Moni komwe tikuchokera ziko mokwambere. Kwacha! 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 Ndikati Dr. Chakwera mundiuze kuti ayi maso. Sichoche? Dr. Chakwera! Achazia! Dr. Chakwera! Dr. Chazia! Intumbuka kwambiri. Ndemu dabo kutifua chane ndusankha Chakwera. Zifukwa zipo zokwanira ndikale. Nanga pamene pa nkukambira nazo? Kapena simufuna Chakwera kodi? Ndachokera ku Mzuzu. Ndine Nkandawire MP wa Mzuzu City. Ewa? Kwacha! Amenandifuna wa ku Mzuzu ne. Tukumane nikamaliza pa Seriva. Kwacha! Mandizi we? Mkandawire? Mzuzu City? Wa MCP? Wa Chakwera? Wa Chazia? Kwacha! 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 Ajewa manoti kantukako kamweni kamada Chakwera ngwanda Chakwera ngwanda Kwacha! Ine kanoti Chakwera muti 2030 boma Mwandimveti Chakwera! Chakwera! Siko mwambiri Ine dzina langa ndine Juliana Kaduya ndine MP wakulilongwe City Masintha ukawale kwabiwi kunchesi
masiku masababise silo mwambili. Wacha. Anyamara tilipo hapa. Anyamara tilipo. Watu kumene ndachoka. Anyamara rose silimameta ngati honorable. Awa mameta mbali mbala Kwatuko. Timameta gamula. Demo funa mwone meti mameta gamula. Watu timameta yo? Watu timameta yo? Gamula mwoneka jonji. Anyamata mene tufuna kumanga boma. Twenteja? Ine watu kodemba makudziwa. Wademba mpasili pompa. Kwatuko amanena kuti ineyo ndikatundu manga mawaya. Mbali zina tidachiro ocherera. Sitida mange ndiruzi ayi. Ife ndamene ndagwira chipani chake chakongeretsi. Ine dzina langa ndi Peter Gamula. Ondiwonda mangorija. Amangori Gamula. Chisi South. Mukachita chibwana kuno. Kunchisi makudziwa silimasewera. Silimata. Kule timaonera patali poteropo. Kuti kumeneko. Ndi amene anyamata 5 amene mnameta Gamula. Tikumane kuseri what? Tibange kwacha wampavu. Honorable amanena kuti asankha kwa 5 abasa 10,000. Kwacha! Nyama kwacha Malamot zisankho za 2030 timawina lero mukamapita kumadzi ngati pali azimaiteni kumakambirana za ndale pakapezeka mmodzi kuti sakavota mumuuze kuti akapanda kukavota ndiye kuti tikubewa mavoti athu omwe chifukwa chakuti anthu amene sapita kukavota kuno kuchigawo chapakati amakhala kuti akubera chakwera voti. Pomaliza vuto lalikulu pa chigawo chapakati chakuti anthu timabwera ku msonkhano koma tsiku lovota sitipita kukavota. Kuyambira lero makukamuuzane kuti twatendete kuti chakwera awine nonse mukavote. Kwacha! Sikoko kwambiri. Manja mwamba. Kwacha! Kwacha wamphamvu. Kwacha! Siriyankhula zambiri. Nthawi yatha ine dzina langa ndi Anthony Masamba. Ndimachokera pakapiri apa pomba pa Mchinji North East Constituency. Sikoma kwambiri. Chipagera mamba. Kwacha! Achakwera! Nanga jazia! Sizumveka zibe muyankhazo koma ndamva sikoma kwambiri. Ine ndi Jonathan Mfune MP wa ku 25 Town. Kuno muli ndi phungu. Awanda phungu ali kuno. Mtauni mutima khandi ma MP. Ndimangofuna kudziwitsa chimenechi. Chachiwiri ayankhula apa abereka nyama kunena kuti tsiku lovota anthu tili ndi vuto sitimakavota. Dzimbu linandisa mkazi wachani kodi? Wambina!
komabe ndiyamikire yanzako ikadzuka kumayamikira iko sikuwezeki bwino iyi zokambiri kwacha kwacha ineso kwachidule kwachabwino wa nthawi ine ndine Mako Chingonga palilonga majenga popapa kwacha popapa kwacha popapa kwacha dzina phiri dzina lija linatchulidwa mwachangu anatchula koma abwerezaso penapo ndiyobwereza imawala ine ndine Mako Chingonga munabvapo kwacha mwamvesesa pamenepo eti DJ pazizira tango ika kanyimbo 2 minutes pakhala ngati mpamaliro kwacha chukidziwa imeneyo ulemu kwatie chiwaula komaso ulemu amene mwayimira akoko Khomboni ulemu upite wapadera akuluakulu ochokera kuli John ndaona bamba Abraham Chigwe ndi mamembala ena komiti amene muli pano kuchokera ku district ndi kuti so ulemu wanu ulemu wapadera upiteso kwa bambo akunyumba kwa akoko amalembo ulemu wina upite kwa magrupu onse amene mwazungulira Lilongwe Chilobe constituency amene mwabwera pano ndaona magrupu masinyo group osiyana atumeyo asupply amashanga ndikuti ndikaona chitokoto ndikuona kumbusiku makoko anga onse sindikuyiwala ulemu wapadera kwa makhansala onse awiri ali Lilongwe Chilobe bambo David Kamwendo komanso bambo Gideon Masache ulemu kwa constituency chairman bambo Kapesi constituency secretary bambo Arafat Kaera ulemu wina upite kwa Nkhalakale Pandale honorable Majoni amene nthawi zonse
chipani kuno. Ulemu kwa Nyamata Youth League amene mabwera pano. Ndaona Masa Joseph, ndaona Evas Kunchulesi, ndaona Jeremia Chitsamba ndi anzanu onse amene muli pano, abambo ndi amayi. Ine ndimathokoza kwambiri chifukwa inu anthu akuno kwa Malembo, inu anthu akuno kwa Khomboni, inu anthu akuno kwa Msinde, anthu akuno kwa Chiwaula, nthawi zonse mumakhala pambuyo pa chipani cha Malawi Congress. Ndimafuna ndikuwuzeni musataye mtima, mupitirize kukhala pambuyo pa chipani cha Malawi Congress Party chifukwa chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani chokhazikika. Chipani cha Malawi Congress Party sichingathe. Pang'ono chabe ndikupatseni mbiri ya chipani cha Malawi Congress Party. Mu chaka cha 1912 Levi Zililo Mumba anayambitsa Nyasa North Native Association. Mu chaka cha 2014 kunayambika Blantyre Native Association. Mu chaka cha 2019 kunayambika West Native Association. Mu chaka cha 1920 munayambika Mombera Native Association imene matsogoleredwa ndi Chief Ntwalo. Kumeneko ku Blantyre Native Association amatsogolera anali ya Frederick Sangala. Ku West Native Association ankatsogolera anali ya Amon Jirima. Ku Mulanje kunayambikanso Native Association. Kuchiratsulu mu 1923 munayambikanso kumeneko Native Association imene ankatsogolera Daniel Malikebu. Kunabwera Lilongwe Native Association, Somba Native Association ndi ma association ena. Ndipo mu 1944 kunayambika Nyasaland African Congress chifukwa kuti nkhanza za azungu zinafika poyipa. Mu 1958 Dr. Kamuzu Banda anabwerera kumudzi kudzatsogolera ntchito yolimbana ndi chitaganya. Ndipo chipani cha Nyasaland African Congress chinathetsedwa. Mu 1959 pa 30 September kunakhazikitsidwa chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo ndimafuna ndipemphe atsogoleri a Malawi Congress Party kudzera mwa mtsogoleri wathu, mtsogoleri wa number 6 wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Magathe Chakwera, kuti pa 30 September apa atsogoleri ndi tonse otsatira chipani cha Malawi Congress Party tizikhala ndi tsiku ili la pa 30 September kukumbukira kubadwa kwa ufulu mdziko muno, kubadwa kwa ufulu ozilamulira mdziko muno, chifukwa chiyambi cholandira ufulu chinabwera pa tsiku limeneli la 30 September. Ndimati ndipemphe atsogoleri a Malawi Congress Party ndi otsatira tsiku limeneli la 30 September tatiyeni tidzilikumbukiranso mabadera ngati mmene timachitira ndi pa 14 May. Ndipo tizitatero ndi pamene Angwazi atatulutsidwa ku Gwewa mu 1960 anabwerera kumudzi kumene Otto Ching'oli Chilwa anawapatsa chipani cha Malawi Congress. Mu 64 tinatenga ufulu ozilamulira. Chipani cha Malawi Congress chili ndi mbiri yake. Ndimafuna ndikuwuzeni ichi abambo ndi amayi ndi amalawi onse dziko lino la Malawi. Nthawi zina mavuto amene tikukumana nawowa ndi chifukwa chamene zipani zinazi zimayambira. Chifukwa chipani cha DPP chinayambira kusanjika, chinayambira ku nyumba ya chifumu. Aphikwa Mutharika anatenga boma ndi UTF, anatenga ndi boma ndi UTF, adapita kusanjika adakasiya UTF yomwe idatengetsa boma ndikuyamba chipani cha DPP. Chipani cha DPP ndikukhala chipani cholamula ngakhale sichidapite ku masankho mu chaka cha 2004. Chipani cha PP chinalowa mboma mu chaka cha 2012 motsogozedwa ndi Joyce Banda. A Joyce Banda adalowa pa mpando, Aphikwa Mutharika atamwalira, ndipo chipani cha PP chinakhala cholamula koma china
masamu. Chipani cha UTM chinabwera kukakhala kuti ndi chipani chifukwa chakuti mtsogoleri wake adamukaniza ku convention ya TPP kuti akayime pokwiya nkuyambitsa chipani nkumati UTM. Ndiye mukati muone tsetse chipani chimene chinali ndi agenda yofuna kuthandiza Malawi, yotukula Malawi, ndi chipani cha Malawi Congress. It's the only revolutionary party in the country. Chipani sijambira kunyumba ya chifumu, chimani timayambira kuchire kuyang'ana kuti kodi anthu atathandiza bwanji. Ndi chipani chokhacho cha Malawi Congress Party chimene chidayambira anthu umakumana mobisala, ena kundilande, ena kuzimba, ena kunkhatape kuti tapulumutsa Malawi. Anakhala pasi ndi muchandanenera kuchokera mu 2012 kufikira mu 1964 ndi kukatenga boma. That's why Malawi Congress Party is a revolutionary party that attained independence. They achieved their goal. Demugaona titatero ndekudabadano zibani zina sama vice president munamva kuti ado oja zake alibe mulandu a vice president fasiye running mate adakayamba so chipani ndiye audi chipani akasi muchirumpha nawo atayambana nda president nawonso ngati vice president adakayamba chipani chawo kayamatele soma kaya kuti chani munaonaso akhumboka chale nawo atasepana nda Joyce Banda adakayamba chipani chawo akuti Freedom Party. Mukaonetsetsa ngati pali chipani chimene chinali ndi agenda ya dziko lino la Malawi ndi chipani cha Malawi Congress Party. That's the only nationalist party in the country. Musamasiye mukayang'ana mu mbiri ya ku Africa mukaona ku Kenya chipani cha KANU chimene amatsogolera mzee Jomo Kenyatta chinatuluka mboma sichinabwerereso. UNIP ku Zambia chinatuluka mboma sichinabwerereso. Chipani cha KY chimene amatsogolera Edward Mutesa ku Uganda chinatuluka mboma sichinabwerereso. Chipani cha Democratic Party chimene amatsogolera Felix Hufwani chinatuluka mboma sichinabwerereso. Chipani cha Convention People's Party kugana chomwe amatsogolera Kwame Nkrumah chinatuluka mboma sichinabwerereso. Ndi chipani chokhacho cha Malawi Congress Party chimene amatsogolera Kamuzu chitalamula zaka 94 kutuluka mboma. 2020 ndi mwana wanu Dr. Lazarus Chakwera wapaselipa chinabwereranso mboma. Musakayikire kuti so silingadzabwererenso mboma. Tibwerera mu 2030. Tikakayikire pamenepa chipani chomwe chili ndi agenda ya dziko ndi chani? Ndi Malawi Congress Party. Then ndimafuna ndikuwuzeni chinthu china. Ndale za dziko la Malawi zisangokhala pa chimanga chokha. Chifukwa china chilichonse dziko muno chakwera mtengo kupatuka chimanga. Koma ndimafuna ndikuwuzeni ichi. Ola mukaona mbiri ya chimanga ife tukale makolo athu amadya mchewere mapira mbali zina zozizira mkali matiriko. Koma anthu amene ankabwera kuti kugwira ukapolo pa Portuguese akati akamayenda ndi anthu amene agwirira ukapolo amafa kwambiri. Ndiye anafuna kuyang'ana mbewu imene itsitika dzalidwa idzicha msanga anthu nkumadya. Ndiye anapeza kuti ndi chimanga. Ndikuyamba kubweretsa mbewu ya chimanga kumalima kuti anthu aja adzidya adziyagwira ukapolo kupita ku Bagamoyo ku Tanzania kumene amakanyamuka padoko kumapita ku mayiko aku Ulaya kukagulitsa. Chimanga ndi mbewu imene adabwera ndi slave master. Kama ifeyo ngati anthu akuda tidali kale ndi mbewu soya gum and millet zimene timadya. Mukati muonetsetseso chimangacho ndi chimene chimatibweretsera matenda ena osiyanasiyana ngati ma diabetes, BP, kuonongeka kwa impsyo ndi nkhani zina. Ndiye chimanga chokha Amalawi tisangoganiza kuti ndale kapena moyo wathu ukhale pa chimanga chokha. Ngakhale oyimba wina Malemu Everson Matafale ananena kuti chenjera posaka Malawi chifukwa ufulu sisima atwayi. Inuyo ngati Amalawi mukufunika zinthu zambiri zimene zingakuthandizeni moyo wanu. Inu kodi foja akukulani inu? Kodi soya akukulani mtengo wabwino? Shuga lero
atsitse kodi simayo tidzingodyera patandiwo zikufunika kuti chilichonse chiziyenda bwinobwino. You don't use economic tricks to suppress price of maize. You don't do that. Simungabagwiritsa ntchito njira zachidule kuti mtengo wa chimanga utsike m'dziko muno. Inde zona mtengo wa chimanga watsika uli 20,000 koma mukaonetsetsa fetereza wakwera ali 200,000. Kuti wina mukatulutse chimanga ndi fetereza wa 200,000 kuwagulitsa 20,000 chaka chamawa muli maso inuyo yakuti ulimi ukuyenda mudzilinakonza ulimi mukatero sizikuyenda. Pamayenera kukhala njira zabwino zimene mumayenera kuti mutsate kuti ulimi ukhale bwino. Mene sinkakhalira nthawi ya ngwazi kunkakhala ndondomeko, nthawi ya chakwera anabweretsa ndondomeko zokuti mulimi azipeza phindu kuzokolola zake. Ine zimandimvetsa chisoni ndikamaona kuti chiyembekezo pang'ono miyoyo ya Malawi, miyoyo ya anthu inu kuno chikuchoka. Koma Malawi musataye chikhulupiriro. Ndi chikhulupiriro Malawi Congress Party 2030 idzabwereranso mboma. Ndi chikhulupiriro ndi Malawi Congress Party mbewu zanu zidzakulira bwino. Ndi chikhulupiriro ndi Dr. Lazarus Chakwera masomphenya a Malawi watsopano adzakhalaponso. Ndimafunanso ndikambe ku nkhani ya migodi. Awo amene akubwera ndi nkhani za migodi ndi malayisensi anu fakunoko kukasiya kumapuyu kwa Honorable Chileka kumude kwa Dr. Boti kudemera kwa Mayichangana muno lera loseri lili ndi miyala ya pamwamba ya rutailo ndi graphite. Koma malayisensi akungopatsana ku city center. Ifeyo eni yake yakunoko sakutiuza kuti mukadzakumba nthaka yathuyi phindu lathu lidzakhala chani. Sakutiuza kuti mgwirizano wawo wa migodi ndi amene akudzakumba. Ifeyo ngati eni yake nthaka tidzapindula chani. Ndiye timafuna ndikuwuzeni inu amakampani amene mukubwera mukaganiza kuti mubwera ndikudzapeza anthu opusa kuno sizitheka. Mukamangokambirana nkumatisiya ifeyo eni yake kuno nthaka iyi ifeyo tifera. Sinilola musadoneka nopusa kuti bwino mutife mukatisiya pa golide wathuyu. Koma sinilola tifera nthaka yathu tifera dera lathu. Mukambirana ifosaona phindu lake sitilola ya. Mukafuna zokambiranazo ifeyo mutingemo tidziona kuti chathu ndi chani. Ndiye ndisanamalize chifukwa olemekezeka Steve Baba Malondera anali kwa Ivory Coast kumene amakagwira ntchito zina zofunika za dziko. Ndiye ndinamutidauza na Honorable Malondera zikhala bwanji akuti inu ndili ku Ethiopia ndiona kaye mandaselase ndibwera apenda na iwe dzibwera ndizikaonatu. Ndiye angofika ku airport ndimene amanyamuka kumabwera kuno. Sitifuna ndilankhule kwambiri fadi ufuna kuti Baba Malondera akulankhuleni akuwuzeni zinthu zina zofunika. Koma ndisanatero ndimafuna ndikuwuzeni chinthu ichi ndikusireni nkhani. Ukabwera olembetsa chonde chisankho timayamba pano mupite mukalembetse mwana aliyense amene pa 2030 adzakhala atakwana zaka zokavota. Mutengeni ngati pano sizinakwana akalembetsebe kuti chisankho cha 2030 chidzakhale chopambana. Kwa inu atsogoleri a Malawi Congress Party kulikonse kumene muli m'dziko muno ndimafuna ndipemphe chinthu ichi. Nthawi zonse pamakhala mtsogoleri mmodzi pa nthawi yake. Chipani cha Malawi Congress Party mujandanenera muja ndi cholimba chifukwa chili ndi ngodya zinayi: kumvera,
kukhulupirika kusunga mwambo ndi umodzi. Tiyeni tikhale omvera usunga mwambo kukhulupirika ndi umodzi. Tiyeni tivomereze kuti chipani cha Malawi Congress Party panakali pano mpaka 2029 pamenenso tikapite ku convention. President wake ndi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Palibe kusintha president ndiye mweyo malinga ndi mphamvu imene convention inawapasa. Secretary General wake ndi Richard Chibwendo Banda. Palibe kusintha ndi zimene convention inanena. Campaign director wake Moses Kalonga Shawa Kunkuyu ndiye mweyo mpaka na nthawi yachisankho. Director of youth wake ndi Baba Steve Malondera ndi amene convention inasankha. Ndi mmene chipani cha Malawi Congress Party chilili chomvera chosunga mwambo ndi chosunga ngodya zonse zinayi. Ndiye ngati wina watenga ndalama kuzipani zina kuti udzasokoneza Malawi Congress Party kulibe kuno. Inu mungalole mulola wina asokoneze Kongresi. Ndipemphe kufuna mpando si mulandu, kufuna mpando sikolakwika, koma kutsata njira zovomerezeka. Njira yovomerezeka ndi kudikira convention ku 2029 mpando amene mukufunawo mukapikisane. Koma mukamayenda lero kuti mufuna president bumulanda Chakwera zimenezo sizingatheke yani. Sizitheka. Enanso akakupatsani ndalama kuti inu mukasokoneze chipani cha Malawi Congress Party poti nchamphamvu zimenezonso mwauponda tango adyerani anthu ndalama koma sizingatheke. Sizitentidikire. Tiyeni tidikire. There's time for everything. 2029 ine amene ndinadziwira ndale munthu umene amafuna kulanda mpando mowukira sutenganso mpando. Sutenga. Mbiri manena chocho mukaone muzipani zonse zimene anthu amafuna kuwukira atsogoleri awo sadatenge upresident wa zipanizo. Ndikupatseni zitsanzo zilipo ku DPP amene amawukira kuti amulande Peter Mutharika mpando sadatenge chipani kumeneko. Mwamva? Amene anawukira Kamuzu 1964 sanatenge chipani cha Malawi Congress. Amene swafuna kuwukira Chakwera lero sangatenge chipani. Sangatenge. Osanamizana iyayi. Mukakhala ndi ndalama, mukakhala ndi mabiliyoni, tamangojani ndakazika ndi zibwezi zanuzo. Koma kuti mungalande mpando wa Kongresi palibe. Simungamulande Chakwera. Simungasokoneze Malawi Congress Party. Mukadikire 2029 mukapite ku convention. Amene Malawi Congress Party akamusankhe ndi amene akatenge upresident wa Malawi Congress Party. Kaya kasaka Chakwerayo ndi mmene afunira Malawi. Kaya kasaka munthu winayo ndi kumene koko. Koma osati lero mukamulande Chakwera mpando. Hayi. Kwawo ndiko kuno Lazaro mpaseri pa makeshawo. Ndisanamalize ndimafuna ndikusireni mavesi yawo. Mumalowa malemba oyera eti. Mumalowa ndikusireni Masalimo 120 verse 7. Pakulankhula ine ndikuti mtendere, koma pakumva iwo akuti ndi nkhondo. Ndikusirani verse lachiwiri. Verse limenelo ndi Marko 9 verse 40. Iwo simutsutsana nawo, muthandizana nawo. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Simungaime Chakwera mwachepa inuyo. Simungaime Chakwera mwachepa inuyo. Ulemu wanu atiye ansinde landirani ulemu. Ulemu wanu atiye akongoni mulandire ulemu. Ndiperekeso ulemu apadera kwa sabti landirani ulemu. Ulemu apadera kwa matiye onse ma senior group, ma group, mafumu landirani ulemu. Ndipereke ulemu wapadera kwa nzanga Jazia amene ali pano. Ulemu wanu ulemu wapadera upite kwa
ama MP mafana ose awale apa paka ndakulandira ndo parliament amafana ake so ina ndotengeka kwambiri era wina ndo yale apaye mukuiona kongresi pali uyu amagayi tabwerani apa anthu akumaona ngati chipani ichi nchamakapu tawi mecha inavaya pano zili mamafana ise tabwerani apa magayi kwasa magayi mukuiona imene imakanirana kongresi ili apayi mukuiona kongresi ili apayi olo mpalamenti muchamanja magayi achangayikwanitse amene akuona kuti koma kongresi imene yamangana ulendo uno ili bwino chacha pamwamba tione tango panga chochi amene mafira kongresi mungopanga chochi amene timafira kongresi tingopanga chochi pasha magayi ndimakufirani mugwira ntchito yopambana kwambiri upalamenti kuchi panopa ndi nthawi imene anthu amaona ngati kuti atifuchirira atika kunya kwake kwa uchikape koma mwaima parliament mukamamva tikutokona parliament ija magayi ake ndi awawa amene ali apapawa awa magayi mukhoza ushala aliyese ashale pamene adalira akapaka banja chacha pamwamba wachakwera magayi osaphwekesa palena makape masoba akasuka mmawa akumakhala akumanyosa ndi kutukwana chakwera ena onena kuti tili nawo mchipanimu akumayiwala poyankhula motayirira mboma mudalowako mboma ili popanda chakwera inuyo osawayiwala kuti lipo tinyantheko boma ndi mwana wanu ochoka kuno komalempo chakwera amene amakonda chakwera tsantsa pamwamba kwasa tokalasa chakwera pamenepo mutsindike tikuti president wachani tokalasa chakwera magogo muli kuno ine mene anenera ndi Baba Stephen Malondera achinyamata ondifira amangoti anyamata ometa mbalimbali koma lero sinichosa chipewachi ndatalikira ndiye sina menye ina yake ichaya ndemura kuti ikhala gemu yake ikhala saizi yake umweyi basi tili mosi pano kwasa ayi inu paise mufuraka kwasa ndikufuna mwapadera ndithokoze m'bale wanga Chaziya pamene anandiuza kuti abwera se pali kangine akaka kuti tikamenyere limodzi pa venue yathu kumuzi ndauza kuti magayi ndatalikira kuti ayi ubwere komaye ndiye tili pa DC kuti tituluke nakhala 1 hour mpaka panali mvula yochuluka kwambiri panalibe kuuluka kapena kuteranso kwa ndege masanawo koma tinatha mwachisomo kunyamuka ndi kufika moti pano olowokasi chichokereni sabatayi anioneratu pomwe pano pakanemapo kwasa chipani cha Malawi Congress Party nchamoyo chakwera adatichitira china chilichonse anthu a Malawi vuto chakwera ndi munthu wabwino koma vuto tidali vitsiru ndiwo anthu amene tidamzungulira chakwera kwasa sacha pamwamba wa chakwera kwasa Dr. Chakwera ndineneneso apa pomena kunena kuti mini yobweresa ndi imene imacha Chakwera adali mphaso ya dziko lonse la Malawi kuchokera ku Msanje mpaka ku Chitipa kuchokera ku Likoma mpaka nokafika ku Mchinji mphaso
koma uchitsirupo udali wanthu omuzungulira Chakwera. Kwasa tithokoze Mulungu. Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wa nthawi. Analola zichitike. Pali wanthu ena amene nakhale ubwana wa Chakwera omawakhulupirira koma sili fiti. Kwasa sikuoneka kuti ogogo tabwerani. Tabwerani awa mayo mukagone huku kunyumba mkaje. Kwasa koma tithokoze tikuti tithokoze ndani kodi? Mulungu. Chakwera lero sacha pamwamba wa Chakwera amakayo uko inonso munali magulu osokoneza kapena atena tenga ni mafira Chakwera sacha pamwamba wa Chakwera. Ndikufuna amene akugwirizana nane osapanga phuma maona amene ndapangiramo sanja wa Chakwera lichakungolimenyera ina yake kuti pa kusapeza amene akugwirizana nane angomenya ina yake changomenya chochi angomeja chochi amene akusiwa changomeja chochi angomeja chochi kwasa koma tithokoze Mulungu. Magogo tikuyamikireni. Mudatipasa president wa chikondi mafumu awali apawa mapanga amene mwabwera kumene ku parliamentini ku Hussein kuli njala kuliso maflats kumwera. Chakwera udati tata ma MP amuno mulilongwe maloma kuti tipereke kumakukaku chaka chimene chija chimanga miyezi 3 adati titana tonse kunena kuti osatha akumulanje kuphalombe akumana mfuto simulandira katatu. Tikupani chani kodi kamosi kuti chinachi chipite kumweraku anthu aja okathandizike koma kubwera mavoti oyamba kumnyosa Chakwera udali onthume yacho kuti adadya naye Chakwera. Kwasa koma ndibwerere pa malemba. Vuto langa ine sinja nawo sotolesa ndimayenda mwasitireti. Wanthu ena amene adayenda naye Chakwera nkumawo khulupirira nkuona kuti nilini wanthu ololero pasi saoneka abiswala. Kwasa ine ndimathokoza ine ngati baba malondera magogo awo ali apa mboni oching'ong'awa mboni awo sewa wachinapereka nyama wa mboni ine unduna daula wako miyezi 6 yomalisira ana naye koma kuli wano udajerera saka 5 sauoneka. Amadolo Chakwera katabwereko kuno kwawo ochinga yatilowereko Chakwera mapesa kuti musoponda. Kwasa magogo ndilene ine pano tsiku limene bwana anabwera kuno apo pamsewu ndisaliso deputy minister ndili chabe director wa Chinyamata titafika pamsewu apita pomwepo kuti bwana apolisi wachuluka kuno muli kuno mkwano atitalikire wanthuwa mng'ombolane nawo chifukwa kuti inu ni dziko akuoneni pafupi. Kulakalaka kwanga tidakakhala kuti ambiri tidawakonda Chakwera ni mtima wathu sibwezi lero wanthu ausuzika ali kuzuwa lero wena mudakunyuka muli apo basi nawo yokafota basi bise kuchibwezi bise kuchitatina ntina ayo sathu mudalakwa. Lero taonani wanthu walunga kuba
akuba daily mbava koma kuba kumeneko kudapa ndisandinu fasi mudatuluke wenanu ukavotera chakwera kwasa lero ndinene ichi andu aja ali pa ndondomeko ati kayafuna amange headquarters yawo ndiye akuba kwambiri ndalama mboma mwachisanzo sabata iyi pali wana amene akuchoka ku Joni pa mavuto ena boma ili lakubali linayika ndalama 24 billion kuti likanyamule wanthu 15,000 kubwera nawo kuno ku Malawi. Mumvesere apo tidapanga ntalankhula izi mparliament sabata yatha wena uja sopemphesa wotumidwa anaonena kuti alibe chilichonse adanditukwana amunena sabosa ndidapanga ti masamu tochepa mukatenga 15,000 ya wanthu amene amafuna kukawatenga ku South Africa kubwera nawo kuno nkukayilowesa mu 24 billion ikusonyeza kuti munthu wina aliyonse uyo aupuma amayenera kuti apasidwe 1,600,000 pomwe kupita ku Joni nkubwera ndi 500,000 nditanena izi mparliament anthu akanena kuti hayi uyankhula zachibwana lero amene muli makalema muone onjesani Canaan munthu amene amalikonda dziko lino patsamba lake la mchezo walemba kwasa aunena kuti atenge anthu 70 kuchoka nawo ku Joni kubwera nawo kuno ku Malawi wagwirisa ntchito ndalama yokwana 165,000 rands mukapita ku bank ndi ndalama yokwanira 16,500,000 mukatenga 70 kulowesa mu 16,500 ikuonesa kuti munthu wina aliyese kunchosa ku Joni kubwera naye kuno igwirisidwa ntchito ndalama ndionjesa ndi Kenani 248,000 kwacha pomwe boma ikugwirisa ntchito 1.6 million anthu angakuba inu tikuti anthu angakuba nditalankhula wena ndi ku Joni komweko kaya adatumizira ndi ma MP akwawo kaya kuti ankati amunama ife tili ku Joni komwe kuno niunena kuti onjesani Kenani mukaone papechi pake anthu 70 165,000 rands izokusonyeza tsiku kwana 250,000 akafikaso kuno onjesani Kenani anthuwo akuwapasa kangachepe tsiku kwana 500 akudya ndalama 1.6 million pa munthu agwirisa ntchito ndalama yosakwana 500 akudya 1.1 million ndani anthu angakuba inu tikhalira izi kwasa ukalankhula chonchi ndi akumakuti yang'anira milandu singakhale oyamba umangidwa noonanso kuti muuchedwa chifukwa nanenso nadikirira unyowo kumafikirana pano nudabwa kuti muuchedwa nawo lete kwasa chifukwa mukakhala mparliament apa oyamba pamakhala chambulanyina adamumanga kale milandu chifukwa chakuti amanena kuti hayi inu electoral commission singapite kublanta yayi pakati mpano kuti anthu akuchitipa asifikira akumchinji asifikira akumsanja asafika koma wakuchitipa akafike blanta ngani ine sigwira sisingathandize mdziko basi anati ayo kuti chani kodi gwi ammanga pambali pangapa pamakhala Moses Kunkulu adammanga kale pambali penapo ndiyoti pamakhala uyu mmamti bale wathu leader of opposition Chichola odamjata kale ndiye kuti pamenepo panakhalako ngati kangelo ndine niudikiriraso kaya kwasa sipokhapo ayi dzanali wanu wangakuba atulusa 100 billion ata ukagula chimanga koma ndalama 100 billion singatuluke parliament satachite approve ife ngati parliament sitidakambirani atu wangakuba kwasa
anthu wapo sangokhalapo mwepo chimanga kuno kuadima kichiriko si anthu achadabwera matraki kunyamula mapita nacho lero olengeza aonena kuti chimanga chija 100 billion Malawi kwacha akuti chaonongeka ndi achigulisa kwa anthu amene ambaweta ziweto koma ndalamazi sukagulise chimanga kuadimaki parliament osayiuza anthu angakupa inu kwasa ndimalize ndi mawu yawo mafana amene muli ma university zosiyana-siyana magayiwa aumenya ngini ya uchikapu wena tikamalankhula amanena kuti ayi niyo muwaoneka muli mboma mudatani ndikuwuzeni pano mpoyera fisi itakwera ili pa 1650 ine ndidatenga ma university students onse azitsogoleri ndikupita nawo kakumana ndi Dr. Lazarus Chakwera kusanjika ine tidakambirana ndikuwapempha kuti ngakhale ka allowance kachakakwera tidafika ku polytechnic mati mubasi chaka chimenecho chatha icho ndidaona namukumbusa amene amalembalemba timambuti Sean Kampondeni kuti nkhani takambirana mbwana ichi yakuti fisi izi ma allowance zikwere zilimo akuti ankaone adaona kuti imeja ndadu tikaonjesereni chifukwa chakuti lonjezo bwana wapereka kuseli timakhala tiupanga za wanthu moona mtima tiyeni izi zimene zikupangika sokweza fisi tatsitsane ubale wathu mowaononga wana kumakuka ndi mawu amenewa azibale wanga kunjaku inde kwa kanthawi kapeti muniro kuti nane mbwerere pa njira kuti okazi akanione patatha sabata asananione zikomo kwapere kwacha takweza ni manja mwamba pakambidwa zambiri koma pamene tikubwerera kumba kuti tikumbukire mosavuta ine ndikanena kuti gula federeza inu muzingoti bola Chakwera mtengo wa masukulu ku university muzingoti bola ndani ndera kweza ni manja mwamba pamene tikudikira kuti atipatse zitukuko achasiye kugulitsa foja mtengo wa federeza school fees ku university kugulitsa foja mtengo wa federeza fees ku university mtengo wa mafuta ya galimoto mtengo wa mafuta ya galimoto kwacha ndapemphe bwanawa kuti atipatsire zitukuko zimene atipangira mkanthawi kochepa zikomo kwacha ulemu wanu agogo amalembo asinde achiwaula ndi akhongoni munthawi ino ndikupereka zitukuko zimene ndinakulonjezani zomwe zamalizidwa ndikuti inu muyambe kugwiritsa ntchito malembo hostel ndikuyipereka malembo agriculture house yomwe ndamanga kale ndikuyipereka malembo guardian shelter ndikuyiperekanso ku anthu ofesi ndi khoti la gogo amalembo ndikuliperekanso kwa gogo kuti liyambe kugwira ntchito ofesi ndi khoti la gogo amsinde kumpapa headquarters yomwe ndamanganso ndikulipereka kuti ayambe kugwiritsa ntchito hostel ya Kansimbi ndikuyipereka kuti iyambe kugwira ntchito Kansimbi kapena nditi mtaya matalala CPO ndikuyipereka kuti iyambe kugwira ntchito Manga clinic ndikuyipereka Lisoka clinic Kaodzera clinic Bongololo clinic Bongololo Nazare Kasoni clinic Dzuwa clinic Mwakundi clinic Kawalika clinic Supply clinic Nditelele clinic ndikuzipereka kwa inu anthu kuti muyambe kugwiritsa ntchito ndamaliza kumanga ndisana chikhale pasi ndimafuna ndiyitane makhansala awiri David Kamwendo ndiponso Gideon Masache tabwerani kutsogolo kuno Gideon Masache bwerani tu ndi David Kamwendo
ino anthu akuno munatikhulupirira. Ine ngati phungu wanu, ndafika mwendo ngati khasala wanu walilongwe Chilobwe, komanso Gideon Masache ngati khasala wanu wanyang'amire wodi. Chinthu chimene mumafuna inu ndi chitukuko. Inuyo zakuti CDF kuboma akusakutipatsa ndalama simudzatimvetsa 2030. Chifukwa chake ine ndinangodzuka ndikuyamba kupanga zitukuko zonsezi ndaperekapa. Izi si ndalama za CDF, izi ndi ndalama zanga za mthumba zimene ndikugwiritsa ntchito kuti dera lino lipite patsogolo, miyoyo yathu ipite patsogolo. Sikuti ndili ndi ndalama zochuluka, koma ndili ndi mtima wofuna kukuthandizani. Ndili ndi mtima umene ngakhale bambo anga padzana anali nawo. Akuluakulu inu, ndimafuna nditero kuti inu mukakambirane ndi mafumu kunyang'amire wodi. Inunso mukakambirane ndi mafumu ku Chilobwe wodi. Mundipatse misewu 50 kilometers ndiyambe kupala kuyambira pa 1 September dera lathu lisakhale chimodzimodzi. Zikomo kwambiri. Lawrence Chakakalajasiya Junior, Lionel Chakakalajasiya 2, tabwerani kutsogoloko. Awa ndi ananga, munthune ndili ndi mapasa. Ndilibe wina kuti mungandinamizire kuti ati pachire pa MP uyungwanu. Ayi, ananga ineyo ndi amenewa. Ndimafuna ndikuwuzeni ndikali moyo ana inu, monga machitira abambo anga chimodzimodzinso inu mudzakonde anthu awa. Bambo anga amawakonda anthuwa, samawasiya anthuwa. Panali nthawi bambo anga anapeza ntchito ku Barclays Bank kuti azikagwira azikhalira ku South Africa. Ananena kuti ananga sindingachoke kusiya anthu kumudzi, kuli bwino ndikhale ndidziona kuti anthu anga akukhala. Amanena anthu ake amenewo samawakonda. Inenso mtima wanga ndinalolera kusiya ntchito imene ndimagwira kuti ndidzatumikire anthu awa. Kufa kugona mwina mawa ndidzapita. Inunso Lawrence Lionel mudzakonde anthu awa wene nditagona monga nachitira agogo ake. Musadzasiye. Geoffrey ali kuti. Ife ana letu Honorable Chakakalajasiya tinabadwa amuna okhaokha atatu. Mwana wanuja anali wamphamvu tusama tulutsa wamkazi. Wachiwiri ndi ameneyu, ndiye pali wina womalizira kungoti chifukwa cha zina watanganidwa sana khale naye. Achimwene Chakakalajasiya Initiative for Development, ma directors yake ndi akuluakulu amene ali ukuwa. Achimwene kufa ndi kugona lomawa nditapita. Mudzapitirize zimene amachita abambo anu kuwakonda anthu awo. Musadzasiye, musadzaphe masomphenya amene Chakakalajasiya anali nawo pa anthu awo. Ichi chisadzafe. Olo mutakhala kuti simukufuna kuchita ndale, koma chitukuko chimene bambo anayamba. Chitukuko kodi Malembo Secondary School inabwera ndi ndani? Amene mukudziwa akuluakulu inabwera ndi ndani? Kasimbi Secondary School inabwera ndi ndani? Kasiya Secondary School inabwera ndi ndani? Chipatala ku Majika chinabwera ndi ndani? Post Office inabwera ndi ndani? Ntchito zimene anayamba bambo anga ine ndidzapitiriza. Ine nditagona, inunso mudzapitirize ntchito zimenezi. Khalani pansi. Ndimafuna nditero atchalitchi mwandiyang'ana kwambiri pano. Kodi Chakakala upanga bwanji? Ndiye ndikufuna ndilengeze matchalitchi kuti ndikupatseniso malata pano. Malembo 7th day mupite kuseri mukatenge malatanu 30.
flagi yake imene ndi malatayo ndiyo palibe zoti mudikire mukatengeretu mukamapita ine sitichita mawa ndipo popopo mutenge zinthu zanu. Evangelical Church mukatenge malata 30, CCAP ya Livingstonia mukatengeso simenti wanu 20, African Abraham Church mukatenge malata anu 20, St. Jude mukatenge malata anu 20, CCAP Nkhoma Synod mukatenge malata anu 20, St. Gabriel mukatenge simenti wanu 20, African Abraham mukatenge simenti wanu 20, komaso Akampanje Church mukatenge malata anu 20, Sandway African Church mukatenge malata anu 20, Mtope Rasti Church mukatenge malata anu 30, Yesu Church mukatenge malata anu 30. Palibe chinthu chopambana ngati kumanga kachisi wa Yehova. Ndidzamubwezera chani Yehova pa zimene anandichitira. Mulungu akudalitseni. Kasungeni chipani cha Malawi Congress, kakhaleni nacho chikhulupiriro. Zikomo kwambiri, ndimakukondani nonse. Titeke m'maso tipemphere. Zikomo kwambiri Ambuye Mulungu Atate chifukwa munatipatsa tsiku lopambana masana abwino amene timamanga chipani chathu, timamanga dera lathu. Ambuye kadalitseni mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ambuye kadalitseni mtsogoleri wa dera lino Lawrence Chakakala Chasiya. Kadalitseni mafumu onse amene anali pano, amayi ndi abambo, nyamata ndi asungwana. Kadalitseni kena kalikonse kamene akagwire kumunda. Kadalitseni ma business awo. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu tapemphera. Amen. DJ nyimbo. Ni chimene cha MCP umene anakonza ndithu ndi amenewa Lawrence Chasiya amene ndi phungu wa chipani cha MCP wadera limene lili la Lilongwe Chilobwe. Ndithu kuno ndimene zathira apa tili ndi Chasiya tiyankhule nawo. Chasiya, uthenga waukulu umene munabwera nawo ndotani kuno? Uthenga waukulu ndimadzapereka chitukuko. Mwaona ndapereka zitukuko 20 kudera lino, mahostelo, zipatala, maskulu ndi zina zotero. Komanso ndimadzalimbikitsa anthu kuno kuti asachoke pambuyo pa chipani cha Malawi Congress Party, akhalebe pambuyo pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Munakamba kunena kuti pali anthu ena amene amalandira ndalama uraso kuteze titsindikireni pa zimenezi popita chitsogolo mufuna chiliye nchani? Ineyo chimene ndikunena ndikuti Malawi Congress Party ili ndi ngodya zinayi. Ifeyo tonse okonda chipani cha Congress titsatire ngodya zinayizo. Mtsogoleri mmodzi amakhala pa nthawi ino ndi ya Dr. Lazarus Chakwera mpaka na 2029 kumene kukakhale convention. Aliyense akafuna mpando adikire 2029 ku convention. Secretary General ndi Richard Chibwendo Panda akhaleso yemweyo mpaka na 2029 kumene kukakhale convention. Akunkuyu ndi okopa anthu mchipanichi. Kuli ena atsogoleri Doi ndi baba Steve Malondera asiyeni ayendetse mpaka na nthawi imene kukakhale convention. Koma osati lero wina akabwere nkukati afuna president. Ayi. In English, what was your message at this live? Yes, I was here to give hope to the people, to the supporters of Malawi Congress Party. Malawi Congress Party is still very strong. It's still there. We'll still be there. I was here to encourage them to go on with the progressive thinking, to give that. I was also here to give development. As you have seen, 20 infrastructures have been given to the people in this constituency: girls' hostels, clinics, schools, guardian shelters. This is just to make sure that there's still progress in our constituency and the construction of roads. Menemo ndimene tachezera ndi Chasiya tathokoza kwambiri. Menemo ndimene tachezera ndi Lawrence Chasiya amene ndi phungu wa chipani cha MCP kudera lino la Lilongwe Chilobwe. Apa tili ndi olemekezeka baba Stephen Malondera, mkulu wa chinyamata mchipani cha MCP. Uthenga wanu unali otani ku malo ano? Kwambiri kunali kungowalimbikitsa anthu makamaka ochokera kuno kumakuka au kumene kumachokera president wa chipani chathu chokondeka chipani cha Malawi Congress Party, His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, kuwatsimikizira kuti chipani chamoyo, komanso kungowalimbikitsa kuti
asafoke chipanichi chili ndi masomphenya abwinobwino koma koposaposa wathokozanso kuti anatipasa mtsogoleri okhazikika muzochita koma vuto linali anthu ena amene anazungulira koma ndikukhulupirira kuti apresident athu anaona okha ndipo adziwa zolakwika zina ndi zina ndipo kutsogolo kuno akhale akuchita zinthu zokomera kwambiri gulu chifukwa chakuti anthu ena pano watha kuwadziwa bwana wathu kuti uyu ndotere koposaposa tinatsindikanso kuti boma ili lilipo la DPP panopa ndi boma lonena kuti likuchulusa kuba likuchulusa kutolatola mwachitsanzo nkhani imene tikukamba za anthu amalawi amene anali South Africa mukaona zimene walemba Onjezani Kenani pa page yake pa kuchokesa anthu ku South Africa kubwera nawo kuno anthu 70 agwirisa ndalama yokwana 165,000 rands imene ili pafupifupi ndalama yokwana 17 million kwacha pomwe iwowo abomawa amanena kuti munthu mmodzi azigwirisa ntchito pafupifupi 1.6 million zomwe ndizaposa kwambiri koma pomwe ndalama yomweyo imene ulendo wake omweyo Onjezani Kenani akuoneka kuti wagwirisa ntchito ndalama yokwana 248,000 ulendo wake omweyo ndi anthuwo achepese kuba apange zokonda dziko asanayambe kukonda matumba awo mmene mukuonera moto kuyaka tikuyenera kuti tikonze ground lathu pompano kukhale kubwera zisankho ku region ku district kuswese mpaka kuma area kuti tichipasenso new fresh blood yonena kuti kankhe chinthu chikuchipitisa patsogolo mmene mukuonera molo tinakhalira ngati ma MP oka chikupatsani chithunzithunzi china mphamvu zasopano zimene zabwera ku chipani cha Malawi Congress Party. In English, can you just tell us, you talked about leader politicians who made sure that the MCP is out of government. Tell us more about that. Basically, all I said was just touching on the challenges that we encountered because we had one of the best presidents. Unfortunately, a few individuals who surrounded him captured the system and they destroyed opportunities for so many Malawians. We are now set to rebuilding this mighty party and we are set to incorporating anyone who is having goodwill and the interest of the people and the party so that we can push this party forward. And on top of that, I just emphasized on the challenges that people are facing. And on top of that, a lot of corruption which is happening in this DPP government. I actually touched on the repatriation of Malawians from South Africa, which I also said in Parliament, that few people are benefiting from these misfortunes. If you were to go to Onjezani Kenani's page today, you will see that he has posted that he has repatriated 70 people using 165,000 rands. This ideally turns out to be 248,000 Malawi kwacha per person. Yet the government is spending over 1.5 million per person. There's a lot of corruption and evil deeds with the officials who have been entrusted to undertake this repatriation process. What are you doing to strengthen the MCP? Basically, when you're looking at these part of the strategies to energize the party, to give the voters hope. And from here, we are going to roll out regional elections. We're going to have district elections and constituency elections up to the area level so that we give it a fresh start as well as new blood to push this party forward. Menemo ndithu ndimene tachezera ndi olemekezeka Stephen Baba Malondera amene ndi wamkulu wa chinyamata mchipani chimenechi cha Malawi Congress MCP pamene analinso pa msonkhano umeneyo umene unachitikira kuno ku bwalo la masewero la skulu ya primary imene ya Malembo kuno kumene anatibweretsa kuno ndi Lawrence Chakakala Chaziya amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha MCP kudera limene la Lilongwe Chilobwe kumene anali msonkhano wa ndale komanso anachititsanso zinthu zina monga kutsekulira zitukuko zosiyanasiyana zitukuko zokwana 20 zimene apereka kwa anthu kuno akulilongwe Chilobwe kuti azithandizikira mu nkhani zosiyanasiyana ku nkhani za umoyo nkhani za ulimi nkhani komanso zimene zizi za maphunziro tinakaona kumeneko akumene amakatsekulira hostel ya ophunzira pa skulu imeneyi ya Malembo komanso anatseguliranso malo ena amenewa ndi malo odikirira amayi oyembekezera pa chipatala chaching'ono cha Malembo komanso anakatseguliranso ofesi ya mfumu Malembo kuno komanso anakatseguliranso nyumba
ya mlangizi wa zaulimi imene amanga kuno kuti ntchito zaulimi zipite patsogolo. Mmenemo ndi mmene tachitira kuno ndipo tithokoze kuti munali pamenepo kuonera pakanema wa Times komanso pa tsamba lathu la Facebook. Kuno tinabwera ndi anzathu ndithu amenewa amene ali pakamera pali Devi Maseya, Taufiki Chipinga, Malenga Chienda, Taufiki Makamaka Kumbo Kaliwo, komanso Kondwani Muhone ndi onse amene atifikitsa kuno, Richard Bakali amene atiyendetsa kudzafika malo ano. Ine ndi Pemphero Malimba. Chonde pitirizani kuonera Kanema Times, kutsatira mapulogalamu osiyanasiyana. Makoma nonse.